Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê ercayê. Ma no hewte dersa xo rê dewam bikerê. Yewna hîrê çekuyê ma estê. Ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Cayî, indigenous. Baxçe, garden. Pers, question. Nika ma nî hîrê çekuyan mîyanê hîrê cumleyan de bivînê. Çekuya ma ya verêne cayî. Ma biewnê. Kirmanckî, kurdî şaranê cayîyanê Mezopotamya ra yê. Îngilizkî, Kurds are one of the indigenous peoples of the Mesopotamia. Nika ma biewnê çekuya dideyîne. Çekuya ma ya dideyîne baxçe. Kirmanckî, baxçeyê Hemedî qijkek o. Îngilizkî, Ahmet's garden is small. Çekuya ma ya hîrêyine pers. Ma biewnê. Kirmanckî, Medya çend persî amade kerdî. Îngilizkî, Medya prepared a few questions. Temaşevanê ma yê ercayê, bernameyê ma no hewte qedîya. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.